Mwadzuka bwanji amalaya zanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama lero pa 6 June 2026 ndalandira ma message osiyanasiyana ku inbox kwanga, ena ndithu ngakhale ndithu kubwera ku amene amaziwa nambala yanga, ma WhatsApp message. Izi zachitika posatira kucheza kwanga kwa ndi McFarlane. Ma message ena onilimbikisa, ena odabwa kuti akodutula nkhani mwayamba liti, ena opyeza. Ine ndine Cliff Chinyama, activist. Amene ndithu nimakhala ndi audience yanga through ma video ngati mene ndikupangira pano audio. Inanso mwa njira yanga una kuti anthu aziwe kuti kumalawi kuno kuchitika chani, ndi zomwe zachitika pamene pachazicha. So amene amayamikira pa zomwe ndachita zija, potengeranso kuti ndi nthawi yanga yoyamba, kunena kuti zikomo kwambiri. Amene amanyoza ayi ndi mmene moyo mmene umatani kodi umakhalira, anthu anabadwa mosiyanasiyana. Opyezawo tingonati pepani Cliff Chinyama samatani kodi samachita mantha, saopyezeka. Anayamba nazo kalekale. Anayamba nazo kalekale. So motiso panopa ndikusakasaka, ndakasakasaka ma transport azipangizo zina, ulendo wa kumangochi. Munamva pa interview paja kuna kuti pali nzake amene anamangidwaso, nkhani zake zilizo kodi zokhazokhazo. So akodabwa amayi Jessica Bwira kuyankha yabwerese maumboni yachani. Nthawi zina tikamalankhula tizilankhula kuchokera pasi pa mtima, osamapusisa Malawi. Pali zambiri zomwe ndaona behind camera, mwazina mwa izo zomwe ine zina ndilimbisa mtima kuti tithopanga program imene ijayo. So kulankhula kwambiri sikwabwino, amati usamarukwane ng'ona thako lili m'madzi. Zomwe akupanga amayi Jessica Bwira kubwera kuti amalankhulira chipani ndikuyankha ndi chimozimozi kutukwana ng'ona thako lili m'madzi, kwa sakuziwa kuseri kwa zomwe zikuchitika. Nanga pali maumboni a mtundu wanji, mwina siwo koma kuchipaniko kuli anthu ena okuti ndithu ngakhale ma message alipo omalumikizana ndi McFarlane Mgwirinji. Ndikulankhula zimenezi, alipo ma ID anenedwa aja, alipo ma contact a anthu kuchipani kumene koko boma lija linapita lija McFarlane Mgwirinji ali nawo. So osamabwera nsanga kumalankhula zinthu pamawa umaoneka ngati otani kodi opusa. Kukhala mneneri wa chipani uziwenso kuti uli ndi udindo, umakhalanso ndi banja, osati kuti udindo ukuchonse chani kodi uchonse umunthu, uoneke ngati munthu oserezeka kapena osatani kodi osaganiza. So ndimafuna kupeka utenga apa kunena kuti amene amafunsa fans yanga ndimakunyadirani kwambiri. Imeneja ndi mbali imodzi yomwe ndithu ndinachita kunena kuti Amalawi aziwe. Amene mukuti zinali bwino zikomo kwambiri. Amene munati kuti sizinali bwino ndikuthokozaniso ndifo munapita kukamvera. Tiyesesa kupanga zona kuti zinazo zikhale zomveka bwino. Opyeza ndenda ndati pepani Cliff Chinyama samatani kodi samaopyezeka. Palibe chifukwa chomwe ndingalephere kunena kuti nditulutse nkhani kumayona kuti iyi ya Access TV kapena mundipanga china chake. Ine pamene ndinangoyamba kulankhula pajapo
ni moyo wanga ndinakulani kuti ndinaupereka and sindimayang'ananso kuti awo ni ndani kapena ni ndani. Ineyo ndilibe ubwezi ndi chipani ayi. Mungochosapo fwa mumayikapo ena chipani cha DPP. Ayi ine ndilibe ubwezi wina uliwonse ndi chipani china chilichonse. Ine ndimapanga zinthu zokuti ndine activist. Chomwe akuyenera amalawi aziwe ayenera kuziwa. Ku DPP kuli chinthu china chobisika ndikunena pa ndichitulusa. Ngati somwe inacho ndiuzeni. Bora nene ndione kuti chini maumboni. Ndibwera nacho pambalambanda pano. Chifukwa ineyo ni cha black chimakhala cha black, cha white chimakhala cha white. De zinazo mukamaphatikiza kulankhula ayi ndikungofuna kuzemba. Mukungofuna kuzemba. Ndiye ndikunena kuti simunati pano ndi pa plan. Toilet transport yaka chani zo equip yanga wakumangochi. Kukampanga sonzake uja interview. Kulumikizana nawo bwino. Paka na china chilichonse chiziwika. Konzekerani kuti kukubweraso yani kodi interview ina. Yofanana naso ndi itiyo kodi, yofanana ndi manager. Zochitika zake sozolani kodi zofanana. Maumboni akutuluka, anthuwo ali maumboni amene munagwirisa ntchito. So samabwere pano kuti tizopsizana kuti kapena wena changa chite mantha. Ibe sangachite mantha. Kuthana kwa ine ndimene manena kale kuti ndi mwina ni njira zimene zozo basi mwina kungondipha. Koma zoma ndopyeza kuti aye wina atha kumangisa takutani ayi azanimangisa munthu chilungamo chakukhosi nditatulusa. Chomwe ndikufuna kuti amalawi aziwe ataziwa. Chifukwache andale dziko lino lomwe alijaira kwambiri. Dziko lino lomwe alijaira kwambiri. Matenga ngati kuti anthu onse amene ali mdziko muno munthu wopusa, anthu akamadzuka mmamawa iniyo kumamenya ti makampeni kumaka kuvoterani then mumafuna kumatenganso ngati kuti anthu ni makape. Mumalowesana pamalowesa amene mukuphanda. Zonse zimachitika kufuna kukwanirisa zofuna zanu, kugwirisa ntchito anthu. Ndeka nchitidwe kamene koko kata. Fwa Malawi inoto ndifuna ndikusimikizireni. Mibado yomwe ikubwerayi. Zambiri zizasintha. Zambiri zizasintha. Malawi isakuyenda mu njira imodzi. Ngakhale bwina kuchuma kuzikuvuta koma kaganizidwe ka Malawi kakunkana akwera. Kakusintha. Anthu azaona andale azaona zodabwisa kusogoloko. Kuti taswera ti matriki tathu tija, I think nthawi inoyo amalawi azindikira. Ndikunena izi. Mawu amene andikulankhulawa muzanditani kodi muzandikumbuka. Chimozi Cliff Nyama sagwirisidwa ntchito ni munthu wandale. Zimenezo ndi muchedwa nazo. Muloza mundika lero kukhala wa DPP, mawa mundika wa UTM, ndikhala wa UDF, ndikhala wa MCP. Chipani china chilichonse mundika. Mundisakira ineyo ndika. Chikoyori pamene mukundika kuna ndine wa DPP. Ndikazangonena zinthu zokhuzana ndi DPP, muzanena kuti MCP amutani kodi amutuma, ampasa ndalama. Ndikazangonena zokhuzana muzalero ndithu koma ine sinzabisa china chilichonse. Cliff Nyama konzekerani wakumangochi kukachezaso ndi doloso mmodzi amene anagwirisidwa ntchito. Ozera anali ku intelligent munalemba ntchito. Get ready.